ဒီညသင်ပါက Diploma Intermediate Science General Electrical နော် Mechanical Engineering ကိုသင်ပါဖြစ်တယ်ဖားမဲ့စာအုပ်ကတော့ဒါနော် engine တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းစာအုပ်ဖြစ်တယ် Internal Combustion Engine တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့စာအုပ်ဖြစ်တယ်ဒီစာအုပ်ကဒီမှာနော် online နဲ့တင်ထားတယ် Internal Combustion Engine ဒါမှမဟုတ်အတွင်းမီးလောင် engine ဆက်တွေနော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းပြောမယ်အဲ့တော့ဒီစာအုပ်ကိုဖတ်ပြီးတော့မှနော်အဲ့ဒီမှာအတွင်းမီးလောင် engine ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ဒီ gas engine တို့ diesel engine တို့နော်အဲ့လို engine မျိုးကိုအတွင်းမီးလောင် engine လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီအတွင်းမီးလောင် engine မှာဘာရှိလဲဆိုရင် 2 stroke နဲ့ 4 stroke engine ရှိတယ်ဒါက engine design principle ပေါ့နော်ဒီ 4 stroke engine ရဲ့တိဆောက်ပုံကတော့ဘာလဲဆိုရင်သူ 4 stroke engine မှာနော်လေကိုဒီ diesel engine မှာဆိုရင်နော်ဒီ COP နော်လေကိုဖိလိုက်တယ်ဖိပြီးတော့မှအဲ့ဒီလေကပိတ်ပြီးလာတဲ့ခါမှာနော်စင်ကနေစီပန်းလိုက်တယ်စီပန်းပြီးပောက်ကွဲ engine ပောက်ကွဲပြီးတော့လောင်ကျွမ်းတာဖြစ်တယ်နော်ပါဝါရတာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲနော် petrol engine မှာကြာတော့လည်းပဲစီနဲ့နော်လေနဲ့ကိုရေစီနဲ့လေနဲ့ကိုရောပြီးတော့မှတွင်းလိုက်တယ်တွင်းပြီးတော့မှသူ့ကိုဖိအားပေးပြီးတော့မှဒီ spark နဲ့နော်ဒီ spark ရိုက်လိုက်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါခါမှာဆိုပြီးလောင်ကျွမ်းပြီးတော့မီးလောင်တာဖြစ်တယ်ဒီမှာပုံပြထားတဲ့ပုံကဆိုရင်ဒါ 4 stroke engine တွေနော် diesel engine 2 stroke engine တွေသူတို့ရဲ့ stroke တွေနဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတယ်နော်အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ engine မှာစပြီးတော့နော် inlet ဖြစ်တယ်နော် exhaust ဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ရှိလာတဲ့ဒီဆောင်ရွက်မှုနော်ဒီလို diagram တွေကိုပေးထားတာဖြစ်တယ်ဒါ engine ဘားတွေကအလောင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်အချိန်မှာစပြီးတော့ engine ထဲကိုမှနော်စီပြီးတော့တွင်းတယ်ပြီးတော့မှဖိအားကဘလို့ဖြစ်တယ်သူ့ကိုပောက်ကွဲမှုဘလို့ဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှနော်သူကနေပြီး exhaust gas တွေဘလို့ထွက်တာလားဟုတ်ဒါကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် 2 stroke နဲ့ 4 stroke engine တွေနော်ဆွဲထားတဲ့ပုံစံဖြစ်တယ်ဒါတွေကိုကြည့်ဖို့လိုတယ်ဒါ 2 stroke နဲ့ 4 stroke engine တွေရဲ့တိဆောက်မှုပုံစံဒါကတော့ဒီ engine block မှာရှိတဲ့နော်အစိပ်ပိုင်းတွေတိဆောက်မှုပုံစံကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်သူ့မှာပါရှိတယ် engine မှာ piston ရှိတယ်နော် crank shaft ရှိတယ်ပြီးတော့မှ piston နော်ဘားတွေရှိတယ်နော်အဲ့တော့ဒီ engine မှာရှိတဲ့ဖော်ပြလာတဲ့ဒီတွင်းလိုက်တဲ့နော်လေဖိအားတွေနဲ့နော်သူ့ရဲ့လေရဲ့ဒုတယ်နော်အဲ့ဒါနဲ့ဆက်ဆက်မှုအဲ့ဆက်ဆက်မှုပုံကတော့ဒီမှာပြပြတာဒါကဘာလို့ PP diagram လို့ခေါ်တယ်ဒါနိုင်ရှင်တွေကတော့ 4 stroke engine တွေက2 stroke engine နဲ့စာရေးပွားပို့ပြီးရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နော်တစ်ပတ်မှာဆိုရင်သူက4ခါလောက်သူကဖိအားလောက်တာမျိုးဖြစ်တယ်နောက်တစ်ချက်ကဒီ engine တွေမှာ cooling လောက်တာလေအဲ့တော့ motor car engine တွေမှာဆိုရင်ဒီ engine ရဲ့ liner တွေကိုမှဘာထည့်စားလဲဆိုရင်အဲ့မှာရေတို့ဘာကနေပြီးတော့မှချက်တန်းသွားတယ်အဲ့ပူလာတဲ့ရေတွေကိုမှအေးခံရေနဲ့ပြန်ပြီးတော့အေးခံရတာဖြစ်တယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ engine မှာဆိုရင်ဒီနော် cooling လုပ်တဲ့စနစ်တွေဖြစ်တယ်အဲ့ cylinder တွေရဲ့ season တဲ့ဟာမှာ engine မှာရှိတဲ့ cylinder တွေအဲ့ဒါတွေရဲ့ season တဲ့ပုံကဒီမှာဖော်ပြထားတယ် engine block ထဲမှာရှိတဲ့ cylinder တွေရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေဒါအဲ့မှာရှိတဲ့ဘားတွေကိုမှနော်ချိန်ကြည့်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ engine ဘားတွေနဲ့ဒီ timing ချိန်တဲ့ဟာမျိုးတွေကိုဒီ mechanic တွေကဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်ရောက်တော့အဲ့ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ location ကိုဖော်ပြတယ် engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေဆောင်ရွက်တဲ့ဘက်ကတော့ engine ရဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေကိုမှ horsepower နဲ့တိုင်းတယ်ဒီ equation ကတော့ဘာကိုဖော်ပြထားလဲဆိုရင်ဒီ horsepower နဲ့နော်လုပ်တဲ့ဒီညီမျှချင်းကိုဖော်ပြထားတာဒါ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆောင်ရွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ horsepower နော်ဒီ engine ကထွက်ပေါ်လာတဲ့ brake horsepower အဲ့ဒါကိုမှတိုင်းလာတဲ့ပုံဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါဒီ equation က engine horsepower ကိုတိုင်းလာတဲ့ညီမျှချင်းဖြစ်တယ်ဒါဒီ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆောင်ရွက်တဲ့ power ကိုဆွဲထားတဲ့ graph တွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါကတော့ဘာကိုတွေ့ရလဲဆိုရင် engine power နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီ engine ကနေဘယ်လောက်ဖိအားလို့ထွက်လာတယ်အဲ့မှာ power ဘယ်လောက်ရှိမယ်အဲ့ဒါကိုမှတွက်တဲ့ညီမျှချင်းတွေဒါဖြစ်တယ် business engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာရှိတယ်ဒီ engine မှာရှိတဲ့ဒီ လေအားကိုတော့ဗာလဲ torque နဲ့တိုင်းလာတယ် torque ကတော့ engine ကဘယ်လောက် power ကိုထုတ်ပေးနိုင်တယ်ຫນွယ်ပတ်မှုကနေဘယ်လောက် power ထုတ်ပေးနိုင်တယ်အဲ့ဒါကို torque နဲ့တိုင်းလာတာဖြစ်တယ်အဲ့ torque နဲ့ပတ်သက်လို့တိုင်းလာတဲ့ပုံစံတွေဒီမှာရေးထားတယ်ဒါက torque မူတည်ပြီးတော့မှ engine horsepower ကိုတွက်တတ်တဲ့ညီမျှချင်းဖြစ်တယ်အဲ့လိုတိုင်းလာတဲ့ခါမှာကြာရင်တော့သူကဒီတိုင်းလာတဲ့ set ရှိတယ်ဘယ်လောက်ရှိဒီ engine က torque ရှိတယ်ဘယ်လောက် power ရှိတယ်ဆိုတာကိုဒီ set နဲ့
ဒီတိုင်းတာဖြစ်တယ်ဒါ prony brake လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီစက်ကရိယာနဲ့ engine ရဲ့တော့ဒီဆွဲအားတွေတော့တွေကိုသူတိုင်းလာတာမျိုးဖြစ်တယ်ဒါကတော့ဒီ engine မှာရှိတဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေပေါ့လေသူ့မှာရှိတဲ့ piston တွေ guide shaft တွေသူ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့ပုံစံဖြစ်တယ်ဒီ engine လောင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင်တာမဲ့ efficiency ဆိုတာရှိတယ်ပေးသွင်းလိုက်တဲ့ဒီရဲ့လောင်စာရဲ့နော်ဒီစွမ်းအင်နဲ့တကယ် engine ကလေပတ်အားထွက်လာတဲ့စွမ်းအင်အဲ့ဒီနှစ်ခုရဲ့အချိုးတော့ပါခေါ်လဲဆိုရင်ဒီ engine ရဲ့တာမဲ့ efficiency လို့ခေါ်တယ်တာမဲ့ efficiency က diesel ဆက်တွေရရဲ့ဆိုရင်တာမဲ့ efficiency ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင်30 to 40% လောက်အဲ့လောက်တွေရှိတယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင် engine ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေပေါ့လေdiesel engine ကြတော့နော်တိဆောက်တဲ့ခါမှာ engine က2 stroke နဲ့4 stroke engine တစ်မျိုးရှိတယ်ဓာတ်ဆီ engine နဲ့ပုံစံတူတယ်သို့တော်လည်းပဲ diesel engine မှာအေးပေးစနစ်ကတော့လေအေးပေးတဲ့စနစ်နဲ့ရေအေးပေးတဲ့စနစ်ကိုတိဆောက်တာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ diesel engine ရဲ့ဆောင်ရွက်မှုကတော့ဓာတ်ဆီ engine နဲ့ပို့ပြီးတော့တိဆောက်မှုကြီးတယ်ပို့ပြီးတော့လည်း diesel engine ကနော်ဟိုဆောင်ရွက်မှုပို့ပြီးတော့မြင့်တယ်ဒီလိုမြင့်တဲ့အတွက်ဒါ diesel engine တွေအားဆိုရင် engine set အကြီးကြီးတွေကို diesel engine နဲ့သုံးတယ်အထူးဖြင့်တင်မော engine set တွေကိုဆိုတာ diesel engine နဲ့သုံးတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လေကိုအမှုဖိအားပေးပြီးတော့လေကိုပူစေတယ်ပူစေတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘယ်လောက်ထိနော်လေကအပူချိန်ကိုဖိအားပေးပြီးပူရစေတော့1000 ဒီဂရီဖာရင်ဟိုက်ကနေ1200 ဒီဂရီဖာရင်ဟိုက်အထိအဲ့လောက်ထိကိုကနော်ဒီလေကိုကအပူပေးစေတဲ့အဲ့ချိန်မှာရှိတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်လောင်စာစီကိုအမှုံမွားနေတဲ့ပန်းသွင်းလိုက်တယ်ပန်းသွင်းပြီးတော့မီးလောင်ပေါက်ကွဲတယ်မီးလောင်ပေါက်ကွဲပြီးတော့မှဆိုရင်ဒီလိုဗာနဲ့ဒီအားမောက်ကိုရစေတာဖြစ်တယ်ဒါကဒီဇယ် engine နဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေအဲ့တော့ဒီ engine ရဲ့ drive shaft တွေတိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေအဲ့ဒါတွေဖော်ပြထားတယ်တော့ gas တာပိုင်းကြီးကြတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီလိုလေသင်းမောမှာဆိုတော့လေကိုပေးတဲ့စနစ်ပေါ့လေ engine မှာလေကိုပေးတဲ့စနစ်ကြီးကြတော့ gas ပါပိုင်းထားတယ်အထူးဖြင့်ဒီ gas ပါပိုင်းကသင်းမော engine ဆက်ကနေပြီးတော့ထုတ်လာတဲ့ဒီနော်ဒီ exhaust gas တွေအဲ့ exhaust gas တွေဟိုမှာ gas တာပိုင်းကနေလေပတ်တယ်လေပတ်ပြီး engine တွေကိုလေပြန်သွင်းတဲ့စနစ်ကိုဒါ gas တာပိုင်းတွေသုံးတာဖြစ်တယ်ဒါကတော့ gas တာပိုင်းသုံးတဲ့စနစ်တွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒီ gas တာပိုင်းတိဆောက်တဲ့ဟာတွေsteam engine ကတော့အခုနောက်ပိုင်းကသုံးတာနေပါပြီဒါကြောင့် diesel engine ကိုဖွင့်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ engine ဘလောက်ကိုတွေးရမယ်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ engine မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေသူ့မှာရှိတဲ့ gear box တွေသူ့မှာရှိတဲ့ engine လေပတ်မှုတွေသူ့မှာရှိတဲ့ piston တွေရဲ့အနေအထားတွေကိုဒီလိုပုံစံနဲ့တွေ့မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် hybrid engine ကြတော့ဘာလို့ဆိုလဲဆိုရင်တချို့နေရာတွေကြတော့နော် diesel engine နဲ့သုံးတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလျှက်စစ်လည်းသုံးတာဖြစ်တယ်နော် diesel engine ရော petrol engine နဲ့လျှက်စစ်နဲ့ကိုပူပေါင်းပြီးတော့သုံးတဲ့ဟာတွေကြတော့ hybrid engine လို့ခေါ်တယ်ခုနောက်ပိုင်းကားတွေမှာနော်ဒီလျှက်စစ်ကားတွေ hybrid engine ပဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဓာတ်အားပေးလိုက်တယ်လျှက်စစ်နဲ့လည်းဒီဟိုမော်တာကိုလဲစေတယ်သို့မဟုတ်ဓာတ်အားမရှိတဲ့အခါမှာကြာရင်လည်းသူ့မှာရှိတဲ့ engine စစ်က petrol ဖြစ်ဖြစ် diesel ဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီဆက်နဲ့လည်းလဲပတ်စီတဲ့ engine မျိုးတွေဒီလို engine မျိုးတွေကြတော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် hybrid engine လို့ခေါ်တယ်နှစ်မျိုးသုံးလို့ရတာဗောလေဒီမှာဒီလျှက်စစ်နဲ့လည်းလဲပတ်လို့ရတယ်သို့မဟုတ် diesel သို့မဟုတ် petrol engine နဲ့လဲပတ်လို့ရတာမျိုးဖြစ်တယ်ဒါတွေအားဆိုရင် engine set တွေရမလို့ engine set တွေက diesel engine set တွေကဆိုရင်ဒါ power အကြီးဆုံးပဲဒါ motor ကားတွေသင်းမောတွေစက်ရုံလို့ကြီးတွေအများဆုံးသုံးတယ်အဲ့တော့အသုံးပြုခြင်းအပြင် diesel engine ကဆိုရင် horse power အများဆုံးထုတ်နိုင်တယ်စီစားတက်တာတယ်လောင်စာစီနဲတယ်အချိန်ကြာမြင့်စွာမောင်းနေနိုင်တဲ့အရေးချင်းတွေရှိတယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ diesel engine set နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေဒီ engine set ကိုကြည့်လိုက်တဲ့ခါမှာဒါ engine မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေသူ့မှာပါတဲ့ဒီ crank shaft တွေဘားတွေအဲ့ဒါတွေရဲ့ပုံစံဖော်ပြထားတယ်သူ့မှာ exhaust manifold တွေ exhaust manifold ကတော့ဒီမီးလောင်ပေါက်ဝဲပြီးတော့ထွက်လာတဲ့ဒီ gas တွေကိုမှပြန်ပြီးထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ exhaust manifold အဲ့ဒါနဲ့ပုံတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဘေးကနေဘေးဖက်ပြန်ဖြတ်ပိုင်းပုံကြည့်လိုက်တဲ့ခါမှာ diesel engine set မှာရှိတဲ့ exhaust manifold စီထဲတဲ့ဟာတွေအထဲမှာရှိတဲ့ crank shaft တွေလဲပတ်တဲ့ပင်နေရန်ဘားတွေဒါတွေရပါလဲဆိုရင်စက်ကိုနော်ဘေးကနေဖြတ်တဲ့ကြည့်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီပုံစံမျိုးတွေ့ရတယ်။ဒါမှမဟုတ်ဒီ exhaust pipe တွေကိုထားဖို့လိုတယ်။အဲ့မှာ manifold နဲ့ silencer တွေရှားရမယ် silencer ကတော့ဗာလဲဆိုထုတ်လာတဲ့ဒီဓာတ်ငွေတွေရာဆိုရင်အမတန်သူကအတန်ကျဲတယ်ဒါကြောင့်အတန်ကျဲတာကိုမှသူက short ချပေးတဲ့စနစ်တွေဒါ silencer ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးထားတယ်ဒါကြောင့်တချို့ကားတွေကြောင့်ခုနပြော motorcycle တွေမှာအရန်ပေါ့ပုံနဲ့မြည်လာပါလဲဆိုရင်သူက silencer စနစ်မတက်ဘဲထားတယ်ဆိုရင်ဒါအရန်ကိုအတန်မြည်တယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့လိုဟာတွေပတ်ဝန်းကျင်ညဉ့်ညမ်းမှုအတန်ကို short ချနိုင်ဖို့အတွက်ဒီ silencer တွေကိုတက်ပေးရတာဖြစ်တယ်တော့ဒါတွေကပါလဲဆိုတော့ဒီ engine set တွေကိုထပ်ပြီးတော့လေသွင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင်နော် diesel engine ပဲဖြစ်ဖြစ်နော် petrol နဲ့ဓာတ်ဆီ engine ပဲဖြစ်ဖြစ်လေကိုသွင်းတဲ့ခါမှာအဲ့လေကတန့်ရှင်းဖို့လိုတယ်။ဘာကြောင့်လေတန်းမှာသွားရေကုန်းမြူတွေပါလာတယ်ဆိုရင် engine set ကနော်အလုပ်မလုပ်တော့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လေနဲ့နော်ဆီနဲ့ကိုပေါင်းတဲ့ခါမှာတကယ်လို့ရေကိုးရေငွေပါလာတယ်ဆိုရင်ဒီဓာတ်ဆီ engine ကအလုပ်မလုပ်တော့ဘူး။ဒါကြောင့်မလို့မိုးတွင်းကာလမှာကားတွေဘာတွေမှောင်းလို့မရတာဆက်နိုးလို့မရတာတွေကဒီ engine နဲ့ပုံလိုက်တဲ့နော်လေတန်းမှာရေကိုးရေငွေတွေတိတ်ပါလာတယ်ဆိုရင်ဒီ engine ဆက်ကထိခိုက်တယ်
ရောင်းလို့အဲ့ဒီလေကိုမှစစ်ထုတ်ပေးရတဲ့ဟာကိုလိုတယ်နောက်တစ်ခါတချို့လေတွေပါဆိုတော့ဒီနော်အညစ်အကြေးတွေပါလာတယ်ဖုံတွေပါတယ်အများကြီးပါလာတယ်ဆိုရင်လည်းအဲ့ဒီ engine set ကကောင်းကောင်းလို့မလုပ်တော့ဘူးရောင်းလို့အဲ့ဒီ engine set ကိုလေသွင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင်လေကိုမှတန့်ရှင်းပေးရမယ် air cleaner တွေလိုတယ်ရောင်းလို့ဒီကားရဲ့ air cleaner တွေဟိုလေအများအားကိုကဖြုတ်ပြီးတော့ဆေးပေးရမယ်အဲ့လိုမလုပ်ဘူးဆိုရင် air cleaner ကဂျမ်းပြသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီ engine set တွေကလေပတ်လို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဒါမှမဟုတ် air cleaner တွေပုံမှန်စစ်ဆေးပေးဖို့ဆိုရင်ဒါကမော်တော်ကားပြုပြင်ထိန်းနေတဲ့ခါမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်ရောင်းလို့ဒီ air cleaner နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေတို့တူပဲ diesel engine set ကြီးတွေကြတော့ဗာလဲဆိုစီပေးရတယ်စီပေးတဲ့ခါမှာနော်ကြောက်သင်းပေါ်မှာလုပ်ခဲ့တော့ဒီသင်းပေါ်မှာ heavy oil ဆိုတာရှိတယ်အမှန်တရားစီမဲမဲကြီးတွေအဲ့ဒီ heavy oil ကြီးတွေက diesel engine set တဲ့ကိုဝင်သွားတယ်ဆိုရင်ဒီ engine set ကပြက်စီးနော်အလုံးမလုပ်တော့ဘူးဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီနော် purifier ဆိုတာရှိတယ် purifier ဆိုတဲ့စက်ကနေပြီးတော့မှစီထဲမှာပါလာတဲ့ဒီအညစ်အကြေးတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုဖယ်ထုတ်တဲ့ဟာမျိုးဖယ်ထုတ်ပြီးတော့မှအဲ့စစ်သွားတဲ့စီကိုမှ तू ကနော် diesel engine set တဲ့တွင်းတဲ့ခါမှာအဲ့ purifier ကိုအများအားဖြုတ်စေရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆေးလိုက်တယ်ဖြုတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲမှာနော်ဒီအညစ်အကြေးတွေအကုန်လုံးကဒီအပြည့်ပဲဖြစ်လာတာဒါတွေကိုမှအကုန်လုံးဖယ်ထုတ်ချစ်ထုတ်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့ဆေးပြီးတော့ပြန်စင်အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ဒီ purifier ကိုသုံးပါတယ်ဒါဆက်အကြီးတွေပေါ့လေဒီဆက်အငယ်တွေပါလည်းပဲဒီလို purifier မျိုးတွေပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီလို engine set ကြီးတွေ diesel engine set ကြီးတွေမှာသုံးတဲ့စီကိုမှစစ်ဆေးပေးဖို့အတွက်ဒီ purifier စနစ်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီ purifier စနစ်တွေကတကယ်လို့ပိတ်တယ်ကြီးတွေပိတ်တယ်ဆိုရင်အင်ဂျင်ကအလုပ်မလုပ်ဘူး။ရောက်လို့ဒီ purifier ကိုလည်းပဲပုံမှန်စစ်ဆေးပြီးတော့နော်တန့်ရှင်းပေးဖို့လိုတယ်။ဒါတွေကပါလဲဆိုရင်ဒီ purifier နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေအဲ့ purifier နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကတော့ dry type တို့ဘာလို့အဲ့ဒါရှိတာပေါ့လေ intake manifold ကတော့ဘယ်လို timing ချိတ်ပြီးတော့မှဒီ C ကိုသွင်းပေးတဲ့စနစ်မျိုးတွေရှိတယ်။အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးက intake manifold ကဆိုရင်တော့ C ရဲ့အပူချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှလည်းချိန်ပေးတာတွေရှိတယ်တကယ်လို့အပူချိန်သိပ်ပြီး engine ဆက်ကအပူချိန်သိပ်မြင့်တက်လာတယ်ဆိုရင်တာမိုဆက်ကဖြတ်လောက်လိုက်တယ်ရောက်တက်က engine ကားတွေဘာတွေကောင်အရန်ပူတဲ့နေရာတွေမှာဆိုရင်ကားတွေက engine ထိုးရသွားတာတွေရှိတယ်ဘာကြောင့်ထိုးရသွားလဲဆိုတော့ဒီ engine ထဲမှာတာမိုဆက်ပါတယ်သိပ်ပူနေတဲ့အချိန်မှာ engine ဆက်ကလည်းသိပ်လိုရတဲ့အပူချိန်ဖြစ်နေ engine ဆက်ကလောင်သွားမယ်ကွဲသွားမယ်အဲ့လိုမကွဲအောင်ဒီတာမိုဆက်ကနေပြီးတော့မှနော်ဖြတ်တော့ပေးတာတွေရောက်လို့ကားတွေဘာတွေမောင်းတဲ့ခါသိပ်ရာဒူးပူတာတော့ကားကရက်ထိုးရသွားပြီဆိုရင်ကိုယ်နေတဲ့တာမိုဆက်ကြည့်ရမယ်အဲ့တာမိုဆက်ကိုပြန်အေးတဲ့အထိကိုဒီ engine ဆက်ကိုပြန်သုံးဖို့လိုတယ်နှုတ်မဟုတ်ရင်တော့ engine ဆက်ကပြတ်သွားမှရောင်းရှိတယ်ဒါတွေဟာဆိုရင်ဒီ engine ဆက်လဲတဲ့ခါမှာပေါ့အဲ့တော့ engine ဆက်ကိုလဲတဲ့ခါမှာရှိတဲ့ conversion chamber တွေဒီ chamber တွေကိုလည်းပဲအထက်မှာလုံလောက်နဲ့ဒီလောင်ကျွမ်းတာကိုလုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါကတော့ဗာ engine ဆက်မှာရှိတဲ့ conversion chamber နဲ့တော့ဒီ gas brake အဲ့လိုတိဆောက်ထားတဲ့ပုံကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဟို diesel engine conversion chamber ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီလို C တွေကိုမှဆက်တဲ့ကိုသွင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီဘားတွေကိုက timing ချိတ်ရတယ် timing ချိတ်တဲ့ကမှအဲ့ timing နဲ့ပေါ့လေ timing နဲ့လုပ်တဲ့ဟာတွေအတွက်ဘာလဲဆိုရင် gear box တွေအစင်းထားတယ် gear box တွေထားတယ် crank shaft တွေ cam shaft တွေထားတယ် cam shaft ရဲ့သဘောတော့ဘာလဲဆိုတော့ timing ချိန်ပေးဖို့အတွက်ဒီဘားကဘယ်အချိန်မှာအလုပ်ဘယ်အချိန်မှာဖွင့်ဘယ်အချိန်မှာပိတ်ဘယ်အချိန်မှာစီသွင်းဒါမျိုးတွေလုပ်ဖို့အတွက် timing ချိန်ပေးတဲ့နော်ဘားတွေရှိတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးက cam shaft တွေရှိတယ် cam shaft ရဲ့ function ကဘာလဲဆိုတော့ဒီ engine ဆက်တွေတော့မှစီသွင်းတာတွေလေထုတ်တာတွေဒါတွေအကုန်လုံးတိုင်ပင်ချိန်ပေးတာအဲ့တိုင်ပင်ချိန်ပေးတဲ့စနစ်ကလည်း engine ဆက်မှာပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ engine ဆက်ထဲမှာရှိတဲ့ဒီဘားတွေရဲ့ assembly ပုံဒီမှာဖော်ပြထားတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ engine ဆက်ဒီဘားတွေဆောင်ရွက်မှုတွေအဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီရဲ့သူ့ရဲ့ဒီဘား spring တွေရှိတယ်တော့ဘားက cam ဆက်ကလဲသွားပြီးတဲ့ခါမှာသူ့မူလနေရာရောက်ဖို့တဲ့ spring တွေကနေပြန်ပြီးတော့မူလနေရာပေးရတယ်เนาะအဲ့လိုမပေးဘူးဆိုရင်နောက်တစ်ခါအလုံးမလုပ်တော့ဘူးရောင်းမလို့ဒီကားပြင်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီနော်ကင်ဖြတ်တွေဘားတွေမှာတကယ်လို့မီးမမှန်တာတို့မီးမမှန်ဘူးဆိုတာဒီလိုတိုင်ပင်မအောက်နေတာပေါ့လေတိုင်ပင်အောက်နေတယ်ခုနပြောတဲ့သူ့ဟာသူနော်ဒီ ignition လောက်ရတဲ့ခါမှာမလုပ်ဘူးအိတ်စောလောက်ရမယ့်အချိန်မှာမလုပ်ဘူးဒါဆိုရင်ဒါတိုင်ပင်အောက်သွားပြီတိုင်ပင်အောက်တွေဒီ engine ကအကောင်းအောင်လုပ်မလုပ်တော့ဘူးဘာကြောင့်ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဒီနော်ဒီကင်ဖြတ်တွေရဲ့အလုပ်လုပ်မှုတွေအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ spring တွေရဲ့အလုပ်လုပ်မှုတွေကချွတ်ယွင်းနေတယ်ပဲ engine ကသူ့တိုင်ပင်မရှိတော့ဘူးတိုင်ပင်မရှိတော့ဘူးဆိုရင်ဒီ engine ဆက်ရဲ့အလုပ်လုပ်မှုကထိခိုက်စေတယ်။ရောက်မလို့ကိုယ်အနေနဲ့ကဘာကိုကြည့်ရမလဲဆိုရင်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီ cam shaft တွေမှာရှိတဲ့ spring တွေသူ့ရဲ့တိုင်ပင်လုပ်တဲ့ဟာတွေအဲ့စနစ်တွေကိုလည်းကိုကကြည့်ဖို့လိုတယ်။အကုန်လုံးကသူ့ပြတဲ့သူအလုပ်လုပ်နေမှဒါလင်ဒါက engine ကတိုင်ပင်ဖြစ်တယ်။ဒီတိုင်ပင်ဖြစ်ဖို့လည်းချိန်ဆဖို့လိုတယ်။ရောက်မလို့အဲ့ဒီပါဆိုရင်ဒါ site bar တို့နော်အဲ့ဒီတိုင်ပင်ချိတ်တဲ့ခါမှာ tablet clearance ဆိုတာရှိတယ်။ဒီဘာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုနဲ့ engine တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားမှာတော့ဖိလိုက်တဲ့ခါမှာဂျားမှာရှိတဲ့နော်အကွာအဝေးအဲ့ဒီအကွာအဝေးက tablet clearance ရှိတယ်အဲ့ဒီ tablet clearance ကိုလည်းပဲဒါ feeder gate ဆိုတဲ့ကိရိယာနဲ့စစ်ဆေးပြီးတော့လိုအပ်တဲ့နော်ဒီလို
အကွာအဝေးရှိအောင်နော်လိုအပ်တယ်လို့ဘာကိုချိန်ကြည့်ပေးရတယ်ဒီလိုချိန်ကြည့်ပေးတဲ့ဟာဒါ engineer တွေနော်ဆရာတို့သင်ပေါ်မှာလည်းအများအားလုပ်ရတာတက်ဘက် clear တဲ့ပေါ့လေဒီ engine ဘာကနေဖိလိုက်တဲ့ခါမှာအဲ့ဖိတဲ့နေရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့တော့ဒီလိုဘလောက်အကွာအဝေးမှာရှိရမယ်သူ့ရဲ့ spring ကဘလောက်ဖိရမယ်ဆိုတာကိုဒီချိန်ပေးတဲ့ကိရိယာအဲ့ဒါတက်ဘက် clear တဲ့ချိန်တာလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဘား spring တွေရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေကိုလည်းစစ်ဆေးရမယ်ဒီဘားတွေမှာရှိတဲ့တော့ cooling system ကလည်းအရေးကြီးတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နော် C engine ဆက်ကတိတ်ပြီးတော့အပူလိုရတဲ့အပူပေးလို့မရဘူးလိုရတဲ့အပူပို့ပြီးပေးတယ်ဆိုရင်ဒီဆက်ကဒါပျက်စီးသွားနိုင်တယ်အဲ့လိုပျက်စီးသွားမဲ့အတွက်ဒီဆက်ကိုပြန်ပြီးအေးခံတဲ့စနစ်တွေအေးခံတဲ့စနစ်တွေအေးခံတဲ့ရေအေးခံတဲ့စနစ်တွေလေအေးခံတဲ့စနစ်တွေဒါတွေကိုလည်းကြည့်ဖို့လိုတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကဆိုရင်ဒါဒီဇယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေရှိတယ်အဲ့တော့အခုဆက်ပြီးပြောပြတာဒီ piston နဲ့ piston ring တွေကြောင်းဖတ်ဒါသူ့ရဲ့တိဆောက်တဲ့ဟောင်း piston ring တွေတိဆောက်တဲ့ပုံတွေဒါ engine အစိတ်ပိုင်းတွေနောက်က piston မှာရှိတဲ့နော်အခေါ်ဝါဒီ skirt တို့ဘာတို့ဒါတွေပေးထားတယ်ဒါတွေဆက်ဖတ်ဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုကဒီ piston နဲ့ပတ်သက်တဲ့ balance ချိန်တာတွေ balance ကိုဘယ်လိုနော်ချိန်ကြည့်တဲ့ဟာတွေချိန်ကြည့်တဲ့ခါတွေမှာလိုအပ်လွယ်နော်ဒီလို micrometer တွေသုံးပြီးတော့ piston ကိုချိန်ကြည့်ရဟာမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့လိုချိန်ကြည့်တဲ့ခါမှာသုံးတဲ့ piston နဲ့ပတ်သက်ပင်တွေအဲ့ဒီစနစ်တွေရဲ့တိဆောက်တာဒီ piston ring နဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတယ်နော် piston ring ကိုဘယ်လိုနော် fit လုပ်ရမယ်ပူဘူးလာနေရာမှာဘယ်လိုထားရမယ်ဒါမျိုးတွေလည်းဒီမှာဆက်ပြီးရေးထားတာဖြစ်တယ်ဒါကအဲ့ ring နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်တက်ရောက်လာတဲ့အားတွေဘယ်လိုရှိတယ်သူ့ရဲ့ gas တွေကနော် ring မှာရှိတဲ့ gas တွေဘယ်လိုရှိတယ်လဲဒါမျိုးတွေနော်ဒါ piston ring တိဆောက်တဲ့နော် cross section area တွေဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်နောက်တော့အဲ့ဒါတော့ဒီမှာရှိတဲ့ oil controlling တို့နော်သူ့မှာရှိတဲ့သူ့မှာဒီဖော်ပြလာတဲ့ radial force တွေကြောင့်မလို့ ring တွေဖြစ်တာတွေဒါ ring ရဲ့နော်ဖြတ်ပိုင်းပုံတွေအဲ့ဒီ ring ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံတွေဒါတွေကိုဆက်ပြီးတော့ကိုကဖတ်ကြည့်ရမယ် ring တွေကိုဘယ်လို balance လုပ်တဲ့ဟာတွေဒါတွေရှိတယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ engine နော်ရှက်တွေကိုသွားတာရှက်တွေသွားတဲ့အခါဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီ piston ring ကသူကအပေါ်နဲ့အောက်ပဲသူကနော်ဒီ engine ဆက်ကသွားနေတာနော် piston ကအဲ့ဒီသွားတာကိုမှတော့ပတ်ပတ်လေပတ်မှုရအောင်တို့ကဘာလို့သွားမလဲ crank shaft ကိုသွားမယ် crank shaft က engine ဆက်ကနေလေပတ်မှုကိုမှဒီအထက်အောက်ကျလာတဲ့မူကြီးကသူကလေပတ်မှုရတယ်အဲ့လေပတ်မှုရတဲ့ဟာကိုမှသူကဂီယာစစ်ခံပြီးတော့မှနောက်ဆုံးကားဖိန်းကိုဆက်ပြီးသွားတယ်ဒီလိုသွားတဲ့ဒီ crank shaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံဒီ crank shaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံ crank shaft မှာသုံးတဲ့ material ဒါ crank shaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံဒီ crank shaft ကတော့အဓိက engine ဆောက်တဲ့နေရာမှာဒါအဓိက crank shaft ရဲ့လဲဖတ်မှုအဓိကပဲဒီ crank shaft မှာလိုအပ်တဲ့ချောစီတွေတွင်းတာပြူတာတွေဒါတွေလုပ်ရမယ်crank shaft နဲ့ပတ်သက် design ကိုဒီမှာဖော်ပြထားတယ်ဒီ crank shaft နဲ့ပတ်သက်လို့ 4 stroke 2 stroke engine မှာရှိတဲ့ crank shaft တွေအနေထားတွေဒါနဲ့ crank shaft ကိုမှတို့ကလိုအပ်တယ်လို့เนาะဒီ alignment ချိန်မျိုးတာမျိုးတွေဒါတွေရှိတယ်ဒါကဒီ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ crank shaft လဲပတ်မှုပဲအချိန်မှာ crank shaft ကဘယ်လိုနေရာရမယ် engine ကနော်ဘယ်လိုမီးပေါက်ကွဲမယ်ဘယ်နေရာမှာ exhaust ခက်မယ်ဒါမျိုးတွေက crank shaft ကိုတိဆောက်ထားတာဖြစ်တယ်ဒီ crank shaft နဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံတွေကဒီမှာဖော်ပြထားတယ်ဒီ engine set ကြီးတွေမှာကြတော့နော်ဒီမှာ cylinder 6လုံးပါတဲ့ engine set မျိုးဆိုရင်သူ့ရဲ့တိဆောက်တဲ့ crank shaft ရှိတယ်အဲ့ဒီခါမှာရှိတဲ့ဒီဘားတွေရဲ့လဲပတ်မှုတွေကိုတော့ပိတ်တာဖွင့်တာတွေကို can shaft ကလုပ်ပေးတယ်can shaft ကလုပ်တယ် crank shaft ကလုပ်တဲ့ဒီ set ကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေနော်ဘယ်နေရာမှာဘယ် engine set ကဘယ်နေရာ position ရောက်တယ်ဒီလိုရှိတဲ့ position ပေါ့လေဒီ crank shaft မှာရှိတဲ့ဘားတွေဘယ်နေရာမှာအပိတ်တာဖွင့်တာရှိတယ်ဒါတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆို crank shaft ရဲ့နော် alignment crank shaft နဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေရှိတယ်ဒီ crank shaft ပုံစံကိုမူတည်ပြီးတော့မှနော် crank shaft ပုံစံမှာဘယ်နေရာမှာဒါနော်ဒီလိုစီပေးတယ်ဘယ်နေရာမှာ exhaust gas လုပ်တယ်ဒါတွေရှိတယ် cam shaft ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒါဒုတိယလေတဲ့ shaft က cam shaft ဖြစ်တယ်ဘားတွေကိုပိတ်ဖို့ဖွင့်ဖို့သုံးတာဘားတွေပိတ်ဖို့ဖွင့်ဖို့သုံးတယ်ဆိုတာ CO မှာထည့်ပေးတာတွေနော်ခုနကဆို exhaust gas ကိုထုတ်ပေးတာတွေဒါတွေအကုန်လုံးကြတော့ဘာအလုပ်လုပ်တယ်ဆို cam shaft ကလုပ်တယ်cam shaft နဲ့နေရာလဲ cam shaft ရဲ့ဒီဆောက်တဲ့ပုံစံကဒါ cam shaft တွေရဲ့ဒီဆောက်တဲ့ပုံစံတွေဒီ cam shaft အနေထားတွေတော့ဖော်ပြထားတယ်ဒါ cam shaft ရဲ့ပုံစံဒီ cam shaft ရဲ့ alignment ကိုစီ set ထဲမှာထည့်ထားတဲ့ပုံစံပေါ့လေဒါတွေကဘာလဲဆို crank shaft တွေ cam shaft တွေရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေကိုဖော်ပြတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆို bearing တွေရှိတယ် bearing ရှိတယ်ဆိုတာခုနပြောတဲ့ crank shaft တွေ cam shaft တွေကိုဒီမှာနော်သူကပတ်လဲဖို့ပေါ့ဒီအဲ့လဲဖို့အတွက်ဒီ crank shaft cam shaft တွေကိုထောက်မှထားတဲ့နေရာကိုတော့သူက bearing လို့ခေါ်တယ်အဲ့ bearing မှာလည်းပဲသူကပုံမှန်ဘာလို့ရမလဲဆိုရင်အမြဲတမ်းကိုချောစီကိုထည့်ပေးနေရမယ်ဒီချောစီထဲမှာဒီ bearing အနေနဲ့နော်လဲဆွတ်ချောမှုလဲပတ်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဒီ crank shaft တွေမှာပေါ်ပြလာတဲ့ဒီအပူတွေကတိတ်ပြီးများတယ်ဆိုရင်ဒီ shaft တွေပျက်စီးသွားနိုင်တယ်အဲ့လိုပျက်စီးသွားဖို့အတွက်ဒီ bearing တွေထားရတယ်ဒါ bearing ရဲ့မျက်နှာပြင်တွေ bearing မှာအနေထားတွေ bearing ပုံစားမှုတွေဒါတွေကိုလည်း
ကိုကအမြဲတမ်းစစ်ဆေးဖို့လိုတယ်ဒါကနော်ဒီ engine တိဆောက်တဲ့အခါမှာအရေးကြီးတယ်ဒါ bearing ရဲ့ပုံစံမျိုးတွေရှိတယ် engine bearing နဲ့ design လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေဖော်ပြထားတယ်အဲ engine bearing နဲ့ပတ်သက်တဲ့တို့ရဲ့အရေးအသွေးနော် characteristic တွေဖော်ပြထားတယ်ဒီ engine bearing ရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေကိုဒါဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲဒါကတော့အကုန်လုံးဘေးကနေကြီးလိုက်တဲ့အခါမှာဒီ engine set တစ်လုံးကိုဖြုတ်တဲ့ပုံစံဖြုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူ့မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းနော်ဒါတွေက cylinder block တွေရှိတယ်အဲဒီပါဆိုတော့ဒီမှာ crank shaft တွေ can shaft တွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုက engine ကိုလဲပတ်တဲ့ fly wheel ရှိတယ် fly wheel ကတော့ဒီကနော် engine set ကိုပုံမှန်လဲပတ်မှုရှိအောင်ဒါလဲပတ်တဲ့ crank wheel တွေနောက်တစ်ခုကအဲ့မှာရှိတဲ့ bearing တွေတိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေနောက်က exhaust တွေတိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေဒါတွေအကုန်လုံးဒီဘေးကဖြတ်ပိုင်းပုံကြည့်ရင်ဒါ engine set ရဲ့နော်ဘေးဖက်ဖြတ်ပိုင်းပုံမှာဘယ်လိုပုံစံတိဆောက်ထားတယ်ဆိုတာတွေ့လာမှာဖြစ်တယ်ဒါကဒီ engine set ရဲ့နော်တိဆောက်တဲ့ပုံစံဖြတ်ပိုင်းပုံနော်အဲ့တော့ဒီအချက်တွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ engine set ကိုမှခုနပြောတဲ့ဒီ gear box ရဲ့ဆက်သွယ်မှုတွေနော်ဒီမှာပဲ crank shaft တွေမှာ cam shaft တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်သူ့မှာရှိတဲ့ pin တွေဆက်သွယ်မှုတွေ spring တွေဆက်သွယ်မှုတွေအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီတော့ bearing တွေဆက်သွယ်မှုတွေဒါတွေအကုန်လုံးကဒီနော်ဖြတ်ပိုင်းပုံမှာပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဒီ engine တိဆောက်တဲ့အခါမှာနော်အဓိကကြတဲ့အချက်လေပဲဗောလေဒါတွေဖော်ပြထားတယ်အဲ့တော့ engine ရဲ့နော်တိဆောက်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်နော်ဘလောက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် gas တွေနောက်ပြီးအထဲကိုသွားပြီးတော့လေတွေနော်အေးခံတဲ့ရေတွေသွားတဲ့အခါမှာလည်းနော်ဒီလိုသွားတဲ့ဒီအေးခံတဲ့ဟာတွေဒီ C pipe line တွေဒါတွေကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆက်ပြီးကြည့်ရမှာဒီခုနပြောတဲ့ bearing ဒီဆောက်တဲ့က main bearing နဲ့ပတ်သက်တဲ့ gas တွေနောက်ပြီးတော့နော် C တွေကိုမှနော်ဒီ bearing မှာရှိတဲ့ C တွေကိုထွက်မသွားအောင်နဲ့ gasket လုပ်တဲ့ C တွေဒါတွေအကြောင်းကိုဖတ်ရမယ်ပြီးတော့အဲ့ gasket လုပ်တဲ့ C တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာ cylinder နဲ့ပတ်သက်တဲ့မျက်နှာပြင်တွေနော်နောက်အဲ့ဒီ OIC တွေဗောလေ OIC တွေရဲ့တိဆောက်မှုဟာတွေတခါမှ C ကနော်အလုံးမလုံးဘူး C ကပြက်သွားတယ်ဆိုရင်လည်းပဲအဲ့ဒီ C တွေကယိုသွားတယ် C ယိုသွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်ခုနပြောချောစီတွေယိုသွားတဲ့အခါမှာနော် engine set ကချောစီတွေလစ်ဟင်းနေတယ်ဆိုရင်ဒါကကောင်းမို့အလုံးမလုံးတော့ဘူးအဲ့တော့ပုံနာတိုက်တာတွေများတယ်အပူချိန်တက်လာတာဖြစ်နိုင်တယ်အဲကြောင့်မလို့တို့က OIC ရဲ့နော်ဟိုလည်းအများအားစစ်ဆေးဖို့လိုတယ်ဒီ OIC ရဲ့စစ်ဆေးရတဲ့အကြောင်းတွေဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှ timing လုပ်ရမယ် timing ဟို set မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေတစ်ခု timing လုပ်ရတဲ့နော် diagram တွေဖော်ပြထားတယ်အဲ့မှာအသုံးပြုတဲ့ engine set မှာအသုံးပြုတဲ့နော်ဒီ material တွေနော်ဒါတွေဖော်ပြထားတယ်နောက်ဒီတိဆောက်တဲ့ဟာ cylinder block တွေရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေအဲ့မှာ cylinder block တွေကိုမှဘယ်လိုပစ္စည်းတွေနဲ့တိဆောက်တယ်ဒီအကြောင်းကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါပြီးတော့ဒီ engine set မှာရှိတဲ့ဒီ cylinder block မှာထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေနော်ဒါတွေဖော်ပြထားတယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဒီအစိတ်ပိုင်းထိကနော်ဒီနေ့ထိတင်လိုက်တဲ့ဟာကဘာလဲဆိုရင်ဒီ engine set ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေ engine set တိဆောက်တဲ့ပုံစံအဲ့ engine set မှာပါတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေပုံစံ engine set မှာပါတဲ့နော် IC တွေဘယ်လိုအလုပ်လုပ်တယ်နော်သူ့မှာရှိတဲ့ fuel alignment တွေကဘယ်လိုလုပ်တယ်ဒါတွေကိုပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအခုဒီဆရာပြောပြခဲ့တာဘာကိုပြောလဲဆိုရင်နော်ဒီစာအုပ်ပြီးတော့နော်ဒီ message box မှာနော်ပို့ပေးမယ်နော်ပို့ပေးမယ်အဲ့ဒါဗီဒီယိုကတော့အခုဆရာ live ဗီဒီယိုပြီးတော့နော်ဒီဗီဒီယိုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ link ကို post လုပ်ပြီးရင်နော်ဒီ online တင်ပြီးရင် YouTube တင်ပြီးရင်ဒါပို့ပေးမယ်နော်အဲ့တော့အခုထိပြောခဲ့တာကဘာလဲဆိုတော့နော်ဒီ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းများနော် internet conversion engine အဲ့ internet conversion engine မှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဘာတွေပြောလဲဆိုရင်နံပါတ်1ချက်ကနော်ဒီ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီနော် four stroke engine တွေတိဆောက်တဲ့ဟာ engine နဲ့ design မှာရှိတဲ့နော် four stroke cycle တွေဘယ်လိုအလုပ်တဲ့ဆိုတာဖော်ပြတယ်နော်အဲ့မှာဘယ်လိုပုံစံမျိုးအဲ့မှာရှိတဲ့ engine block မှာရှိတဲ့ piston တွေရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေ engine set တွေကိုနှိုင်းယှဉ်မှုတွေအဲ့မှာရှိတဲ့ bar တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဆောင်ရွက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပြောတယ်နော်အဲ့ဒီကနေ့ပဲ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ horsepower ဘယ်လိုတိုင်းတာတယ်အဲ့အကြောင်းတွေကိုပြောတာဖြစ်တယ် horsepower နဲ့တွက်ချက်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေဒါတွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် engine ရဲ့နော် efficiency ကိုသုံးတာတွေ engine ရဲ့ level အားကိုဘယ်လိုရရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းပြောတယ်တော့ဘယ်လိုရတယ်ဆိုတာလည်းပြောတာဖြစ်တယ်
နောက်တစ်ခါအဲ့မှာရှိတဲ့သားမဲ့ efficiency တွေးလိုက်တဲ့နော်ဒီ engine ကအပူစွမ်းအင်နဲ့ထွက်ပေါ်လာတဲ့နော်ဒီ brake စွမ်း power သူတို့ရဲ့အချိုးအစားကိုလည်းသားမဲ့ efficiency ကိုတွက်တဲ့နည်းတွေအဲ့ formula တွေဒီမှာဖော်ပြထားတယ်နောက်တစ်ခါ diesel engine နဲ့ petrol engine နဲ့အခြေခံကိုပြောတာဖြစ်တယ် diesel engine petrol engine တွေနော်အဲ့မှာနောက်က diesel engine တွေကိုလေသွင်းတဲ့အခါဆက်ကြီးတွေမှာလေသွင်းတဲ့ဒီ gas turbine နဲ့အကြောင်းကိုလည်းဖော်ပြတယ်အဲ့ဒါတွေဆက်ဖတ်ရမယ်ပြီးတော့မှဒီ engine block ရဲ့နော်ပုံကိုဒီမှာဖော်ပြထားတယ် engine block နဲ့ဘယ်လိုပုံစံရှိတဲ့ gear တွေပေါက်စီဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာဖော်ပြတယ်နော်နောက်က hybrid engine ကတော့ diesel ရော petrol နဲ့ဒီလျှက်စစ်နဲ့ပေါင်းပြီးလုပ်တဲ့ engine မျိုးဒါ hybrid engine လို့ခေါ်တယ် engine set အမျိုးအစားတွေနှိုင်းယှဉ်ချက်တွေလည်းဖော်ပြတယ်နောက်တစ်ခုကတော့အဲ့ engine မှာရှိတဲ့ exhaust system တွေဘယ်လိုသုံးလဲ exhaust manifold နဲ့တိစောက်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေဒါပြောတယ်နော် engine မှာရှိတဲ့ဒီ exhaust system တို့အဲ့ exhaust ပိုင်းနဲ့တိစောက်တဲ့ဟာအကြောင်းအရာတွေနောက် silencer နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပြောတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ engine တဲ့ဟိုမှာလေသွင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီကိုမှ clean လုပ်ဖို့အတွက် air cleaner system ဒါကိုလည်းဖော်ပြတယ်နောက်ကဒီသွင်းလိုက်တဲ့ C ကိုမှပြန်ပြီးစစ်တဲ့ကိရိယာ oil filter အဲ့ဒီပါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းလည်းဒီပြောတယ်နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ engine မှာရှိတဲ့ manifold တွေပေါ့လေ intake exhaust အဲ့ဒီ manifold တွေအလုပ်လုပ်ပုံတွေနောက်ကအပူငါဆိုတဲ့ thermostat ကနေပြီး engine အပူချိန်မလွန်အောင်ထိမ့်သိမ့်တဲ့ thermostat နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပြောတယ်နောက်က conversion chamber နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီ engine ထဲမှာရှိတဲ့ conversion chamber တွေဘယ်လိုတိစောက်တယ်လဲနော်အဲ့ဒါတွေကိုဆရာဆက်ပြီးပြောတာဖြစ်တယ်နောက်က diesel conversion chamber အကြောင်းနောက်က diesel engine မှာရှိတဲ့ဒီ camshaft တို့ crankshaft တို့တဲ့ alignment flywheel ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ bar assembly အကြောင်းတွေကိုဒီမှာဒီပုံတွေမှာဖော်ပြထားတယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ bar နဲ့ပတ်သက်လို့ချိန်ညှိတာတွေဘာကိုဘယ်လိုချိန်မလဲသူ့မှာရှိတဲ့ clear နဲ့ဆိုဘယ်လိုချိန်မလဲ feeler gauge တွေဘယ်လိုချိန်တဲ့ဒီပုံတွေဒီမှာရှိတယ်နောက်အဲ့ bar နဲ့ပတ်သက်လို့ကူလာနော် cooling လုပ်တာတွေ engine ဆက်ကမှအပူချိန်ပေါ့လိုအပ်တာတဲ့ပို့ပြီးတော့မတက်လာအောင်မှဒီ အေးပေးတဲ့စနစ်နော်အေးပေးတဲ့စနစ်တွေမှာသူ့မှာရှိတဲ့အေးပေးတဲ့စနစ်တွေကိုဒီမှာဖော်ပြတယ်ဒါတွေကြားနဲ့ဆက်ပြီးဖတ်ရမယ်နောက်တစ်ခါ engine ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေသူ့မှာရှိတဲ့ piston တို့နော်အဲ့ piston နဲ့ပတ်သက်တဲ့ head ကိုဘယ်လိုရှိသလဲ piston မှာရှိတဲ့ ring တွေရဲ့ group တွေဘယ်လိုရှိလဲဒါ piston မှာ scat နော်အဲ့ဒါတွေပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေဆက်ပြီးပြောတယ်နော်အဲ့က piston တို့မှဘယ်လိုနော်ညီမြောက်ချိန်ညှိရမလဲ piston balance ကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲအဲ့ပုံတွေတော့ဖော်ပြထားတယ်ပြီးတော့မှ piston မှာရှိတဲ့ pin တွေနော်အဲ့ crankshaft တို့ဘာမှရှိတဲ့ piston pin တွေအဲ့ assembly တွေဒီပုံတွေဒီမှာဆက်ပြီးပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့မှာရှိတဲ့ ring နဲ့ပတ်သက်တဲ့ cross section တွေ area တွေဖော်ပြတယ်နောက်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီ oil ကိုမှထိန်းချုပ်တဲ့ဟာတွေ oil gas တွေ oil seal တွေအဲ့ဒါတွေနောက်ပြီးတော့ဒီ connection rod နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေဖော်ပြတယ်ဒါတွေအားဆိုရင်ဒီပုံတွေဆက်ပြီးကြည့်ရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ shaft တွေ bearing တွေဒီ crankshaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံ crankshaft ရဲ့အကြောင်းအရာ crankshaft ကဒီနော် reciprocating motion ဆိုတာအပေါ်အထက်အောက်သွားနေတဲ့ motion ကနေ rotary motion ဖြစ်တဲ့ဘိန်းကိုသွားတဲ့ဟာမျိုးတဲ့ crankshaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံကိုဒီမှာပြထားတယ်အဲ့ crankshaft နဲ့ပတ်သက် alignment ချိန်တာမျိုးတွေအလုပ်တဲ့ဆိုတာပုံမျိုးတွေဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ crankshaft ကပတ်သက်လို့ဒီ crankshaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေသူ engine နော် piston 6 လုံးပါတဲ့ဆက်မှာရှိတဲ့ crankshaft ရဲ့အနေအထားတွေကိုဒါဖော်ပြတယ်နော်ဒီ crankshaft အနေအထားတွေရှိတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ crankshaft နဲ့ပတ်သက်တဲ့ timing ချိန်တာမျိုးတွေနော်ဒီ timing ချိန်တာမျိုးတွေဒါတွေဖော်ပြတယ်နောက် crankshaft ကမှ balance ကိုလုပ်အောင်လုပ်တဲ့နည်းတွေရှိတယ်နောက် camshaft ကတော့ခုနပြောတဲ့နော်ဒီစက်တဲကိုမှဒီ exhaust gas တွေပေးတာတွေစီထွက်တာတွေဒါမျိုးတွေကိုမှချိန်ကြည့်တဲ့ shaft ကိုတော့ camshaft လို့ခေါ်တယ်ဒီ camshaft ကတော့ဒီ bar တွေရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံကိုထိန်းချုပ်တဲ့ဒါ camshaft ဒီ camshaft မှာရှိတဲ့ material camshaft ရဲ့ပုံစံ camshaft ဘာမှရှိသလဲ camshaft ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေဒါတွေဖော်ပြတယ်နောက်တစ်ခုက engine set ကိုမှဒီ crankshaft တွေ engine camshaft တွေကထိုင်ထားတဲ့ဟာ bearing တွေရှိတယ်နော်အဲ့ bearing ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေဒီ bearing ကဘယ်လိုတိဆောက်တယ်လဲ bearing ကနော်ရှိတဲ့ material တွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ bearing ကိုမှ design လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေအဲ့ bearing ကိုထဲမှာလဲ C ကအမြဲထည့်ရတယ်အဲ့ C ကြတော့ C တွေတကယ်လို့ bearing ကနော်ဒီ C ကနေထွက်သွားတယ်ဆိုရင်ဒီ bearing ကကောင်းကောင်းအလုပ်မလုပ်တော့ဘူးအပူချိန်လွန်မယ်ဒါကို C တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းနဲ့သိဖို့လိုတယ်ဒီကတော့ဒီမှာခုနပြောခဲ့တဲ့ဟာတော့ engine set ကိုမှနော်ကြည့်လိုက်တဲ့ကောင်ရှိဖို့တဲ့ဒီ crankshaft pinion တွေခုနပြော flywheel တွေနော်ဒီမှာ crankshaft တွေ camshaft တွေသူ့ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံဒါအားလုံးကအစိတ်ပိုင်းတွေကိုဒီပုံမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါကသူ့မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေသူ့မှာရှိတဲ့ပင်တွေရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေပင်တွေဘယ်လိုချိတ်စားတယ်သူ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ gas seal တွေဘယ်လိုရှိတယ်ဒါတွေကို explode တဲ့ room ဖြစ်တယ်ဒါက engine block ကို design လုပ်ထားတဲ့ပုံစံအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ block နဲ့ပတ်သက်လို့စစ်ဆေးတဲ့လုပ်တဲ့နည်းတွေအဲ့မှာရှိတဲ့ piston တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဆေးရမယ့်ဟာတွေနောက်ကဒီ bearing တွေနော် bearing မှာ
နော်ဘယ်တွေပွန်းစားမှုမဖြစ်အောင်လဲစစ်ရမယ်အဲ့ဒီကမှ gasket တွေထည့်ထားတယ်စီးတွေထည့်ထားတယ်ဘယ်တွေနဲ့ထည့်ထားတဲ့စီကနော်သူကစီးနဲ့လောက်ရမယ်တော့မဟုတ်ဆိုအဲ့စီးပေါက်သွားတယ်ဆိုလဲစီတွေရေကိုတာတွေဖြစ်နိုင်တယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့စီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ material တွေသူ့မှာရှိတဲ့ gasket နဲ့ပတ်သက်တဲ့ material တွေကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒီကမှဒီ IC အမျိုးမျိုးပဲ IC မျိုးပါတယ်ဒီ engine set မှာရှိတဲ့နော်ရှောစီတွေကိုထုံးသွင်းဖို့လည်းအရေးကြီးတယ်ဒါတွေဒီမှာရေးထားတာဖြစ်တယ်အဲ့က timing cover တို့เนาะဒါမှပြောတဲ့အသုံးပြုတဲ့ material တို့နောက်က cylinder head တွေ cylinder တွေမှာသုံးတဲ့เนาะအမျိုးအစားတွေသူ့ရဲ့အစိတ်ပိုင်းအခေါ်အဝေါ်တွေဒီမှာရှိတယ်သူ့ရဲ့တိဆောက်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေလည်းဒီပုံတွေပေးထားတယ်ဒါတွေက engine cylinder set မှာတိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေဒီ cylinder တွေကအစိတ်ပိုင်းတွေထွက်လာတဲ့ပုံစံမျိုးတွေဒါတွေဖော်ပြတယ်ဒီခုထိပြောရပါလဲဆိုတော့ဒီ diesel engine နဲ့ petrol engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေဖော်ပြတယ်เนาะနောက်တစ်ချိန်ကြာရင်တော့သူကဘာတွေမဲ့သူထည့်သွားတဲ့ဒီ fuel နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ alignment ကို management ကိုတင်တယ်ဒါပြီးတဲ့အခါမှာเนาะတို့အခုဘာကိုဆက်ပြီးသွားမလဲဆိုရင်ဒီ practical video တချို့ကိုဆက်ပြီးတော့သွားမယ်အခုဆက်သွားမှာ engine components เนาะဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ video ဆက်ကြည့်ပါ An engine is a machine designed to convert one form of energy into mechanical energy. Heat engines burn fuel to create heat, which is then used to do work. It is a complex machine built to convert heat from burning gas into the force that turns the wheels. The chain of reactions that achieve that objective is set in motion by a spark, which ignites a mixture of petrol, vapor, and compressed air inside a momentarily sealed cylinder and causes it to burn rapidly. The engine has two types. One is the internal combustion engine, and another one is the external combustion engine. The internal combustion engine is those heat engines that burn their fuel inside the engine cylinder. External combustion engines are those heat engines that burns their fuel outside the cylinder. The engine is one of the most essential parts of the automobile industries, or we can also say that the engine is the heart of an automobile. So, in this video, we'll take a look at the function and construction of each engine parts of an internal combustion engine. So be sure to like this video, subscribe to the channel and press the bell icon to get notifications of our new videos. Gasoline and air mixed together form an explosive mixture. The basic job of the engine is to convert this explosive energy into motion. To contain the explosion, the engine uses a cylinder, and fitting snugly within the cylinder, a piston that slides up and down. Inside the cylinder, an electric spark ignites the compressed gasoline and air, and the hot gases from the explosion push the piston downward. The piston rod is connected to a crankshaft, which converts the up and down motion into rotary motion. The crankshaft then drives the rear wheels through various machinery, which we'll see later. Here's a different perspective on how the piston drives the crankshaft through the connecting rod. At the top of the cylinder are the valves, which let in the gasoline and air mixture. For increased power and smoothness, modern auto engines have a number of cylinders driving one crankshaft. Gasoline from the tank is pumped by the fuel pump to the engine's carburetor through the fuel lines. The carburetor mixes the gasoline with air to form the explosive mixture that drives the pistons. Here's a closer view of the carburetor. A linkage connects the accelerator pedal with a valve in the carburetor.
Stepping on the gas opens this valve wider, increasing the gas flow and speeding up the engine. Easing off on the pedal reduces the flow and the engine slows down. Here on an actual engine are the counterparts of the fuel system just diagrammed. The fuel pump, the fuel line from pump to carburetor, and the carburetor itself with its air cleaner removed. Here is the linkage connecting the carburetor to the accelerator pedal. The engine's electrical system supplies the spark that fires the fuel mixture. As the engine rotates, it drives a generator which keeps the car's battery charged. The battery supplies electricity to the coil, which boosts the current to a voltage high enough to produce a spark, and then sends it through the distributor to the spark plugs located in the cylinders. The distributor distributes electrical current to the proper spark plug at the proper time. Inside the distributor is a rotor, which as it turns touches a series of contacts, one of which is wired to each spark plug. The points open and close as the rotor turns, interrupting the current to produce the fuel-igniting spark. Here again are the major parts of the engine's electrical system: the generator, the battery, the booster coil, distributor, and spark plugs. Now looking at an actual engine, here is the generator and the battery. Together at the rear of the engine are the coil, the distributor cap containing the contacts swept by the rotor itself, and the points, which sometimes need adjustments. And finally, in the cylinder heads, the spark plugs. The engine on this model chassis contains nearly all the parts found in a working engine. Let's break it down to its fundamentals and then build it up again. Here's the heart of the engine, the cylinders and pistons. This engine, known as a V8, has two banks of 4 cylinders each, driving a common crankshaft. The camshaft, geared to the crankshaft, lifts and lowers the valves in the cylinders. Now the right and left cylinder heads, containing the valves themselves and the valve lifters. The distributor at the rear of the engine is also driven from the camshaft. Now the fan, the generator, and a part of the cooling system. Here, flashing lights simulate the firing of the spark plugs as the rotor supplies current to each in proper firing order. Continuing the build-up, here are the carburetor and the manifold. And finally, the air cleaner atop the carburetor. Here's a rear view showing how the pistons drive the crankshaft. And down through the plastic housing, we can see the gearing connecting the camshaft to the distributor. 4, 6, and 8-cylinder engines are standard today. This V8 configuration is very popular for its smoothness and power. Engine circuit component diesel. Before we were using Monday.com, our team was drowning in work. Our days used to split between work and managing work, but An internal combustion engine transforms the chemical energy in fuel to mechanical energy. Diesel engines, which have been serving mankind for over a century, are the most versatile and economical IC engines. To release the chemical energy in diesel effectively, an atomized form of the fuel is made to contact with high temperature and high pressure air. This energy is effectively transferred as mechanical rotational energy. So the operation of a diesel engine is all about producing high temperature and high pressure air continuously. We will see how this is achieved in this video. Piston, connecting rod,
crank, and cylinder form a mechanism called slider crank mechanism. Here, the linear motion of the piston is transformed to a rotary motion at the crank. In an IC engine, this mechanism is properly supported in an engine block. Cylinder head, valves, and fuel injector are fitted above the engine block. When the piston moves downwards, inlet valves open and fresh air from outside is sucked in, or, in other words, the engine breathes. During the return stroke, inlet and exhaust valves are closed, and the air inside the cylinder gets compressed. During the compression stroke, the piston does work on the air, so the temperature and pressure of the air will rise to a level which is higher than the self-ignition value of the diesel. An atomized form of diesel is injected into this compressed air. The fuel gets evaporated and undergoes an uncontrolled spontaneous explosion. As a result, the pressure and temperature rise to high-level values. The high-energy fluid pushes the piston downwards. The hot air does work on the piston, and energy in the fluid is converted to the mechanical energy of the piston. This is the only stroke where the piston absorbs power from the fluid. Due to inertia of the system, the piston moves upwards again. This time, the exhaust valves open and the exhaust is rejected. Again, the suction stroke happens. This cycle, which has a total 4 strokes, is repeated over and over for continuous power production. You may have noticed that a bowl is provided on top of the diesel engine piston. During the compression stroke, this bowl helps produce air that is rapidly swirling. Thus, the injected fuel gets mixed with the air effectively. The mechanical design of IC engines, particularly that of diesel engines, is a challenging and interesting task. Since the combustion process in diesel engines is never uniform and smooth, they are prone to more vibration and noise compared to petrol engines. Thus, diesel engines require a rugged structural design. Out of the 4 strokes, it is only during the power stroke that a tremendous amount of force is exerted on the piston. So a single-cylinder engine will always have high force non-uniformity as shown. Similarly, the output power will also have a fluctuating nature. But with more number of cylinders, one can overcome these problems. Consider this 4-cylinder engine. Here, 4 different strokes can occur at a time. So the power stroke is always present in the engine. As a result, a 4-cylinder engine will have better force and power uniformity. In short, the more cylinders an engine has, the smoother it will operate. A 4-cylinder engine generally operates on the following firing order. A heavy flywheel, which acts like a power reservoir, further helps in smoothing out non-uniformity of power. A huge unbalanced force arises in the form of dynamic unbalance due to the excessive mass at the connecting rod side. This is negated by providing counterweights on the crank side. Opening and
closing of valves are accurately controlled by a pair of camshafts. Camshafts derive motion from the engine. It is clear that the camshafts need to rotate at half the speed of crankshaft. We hope you had a nice introduction on the working of diesel engines. Thank you. Lahu engine crankshaft camshaft เนาะနောက်က engine repair engine ဘယ်လိုပြုပြင်မလဲเนาะအဲ့ဒါဟိုသိသွားမယ်အားလုံးဗီဒီယိုเนาะ9ခုထိကြည့်မယ် Previously on Living with a Rotary, I revealed my awesome new 650-pound Mazda RX-8 that even came with a free sock. I love it. The following week, I took the 8 to Surrey Rolling Road to get the car dynoed. It didn't go well. Yeah. Wow. With the engine in bad health, I then limped the car to Rotary Revs for a compression test and full engine teardown. Again, I was met with more bad news. Yeah, that's Okay, that's the technical term, is that it? proper, well and true. But before we get started, here's a look at the new engine that will be going in Felix, the name you chose for this glorious car in our recent poll. And now, it's time to reveal the winner of the rotor and rotor housing that I showed you last week. So, congratulations to Bofnita Alba Editia Vaslui, because you, my friend, are now the owner of the most awesome desk ornament. Welcome back to episode number 4 of Living with a Rotary. I'm back here at Rotary Revs, and to my left is Josh. Yeah. Good to see you, man. You good? Yeah, glad to have you back. Excellent. Thanks very much. You've been a very busy boy, haven't you? Because behind us is the car's old engine. I say old because most of it's new now. Tell us, what have you been up to in the week that we've been gone? Everything looks really shiny and new. As we discussed when you were last here, your E-shaft was gone, mainly because the rotor had spun on it. You also had some dodgy looking ports on the irons. You got a new front and rear iron. We kept the centre iron just because it was in a good usable condition and the ports hadn't been touched. We also had new housings. We've got some lovely looking rotors as well, don't we? Nice. Let's have a look at these. These are all nice and Vaselined up. And again, one of these is actually original from the car. That's right, that's the one you're holding right there. We've cleaned off all the carbon in older seal channels on the rotor faces and replaced the bearing, and we put new O-rings in the oil control rings as well as new springs underneath them, and put new side seals in and new corner seals. We clearance the side seals, which is anything tighter than 0.4 of a mil. And the apex seals will be going in when we put the engine together, is that correct? That's right, yeah. Let's have a look at the irons and tell me, what have you done here? We don't have a bridge port. That was actually my decision because you recommended that we avoid it because we're going to be doing hypermiling at some point. Also, for reliability, it's better probably not to go bridge port. How did you street port this? And how, again, remind us, how is it different to bridge porting? Right, so a street port is basically using existing ports and enlarging them just a little bit more. You extend the port opening duration on the intake, and this is on the auxiliary port. Just delay it by the closing by a couple of degrees, nothing too major, and it also helps get more air in per stroke. And we also do the exhaust port. We make it open just a little bit earlier. Again, more chance of the exhaust gases getting out effectively. Furthermore, we do a bit of polishing on the intake ports as well, and it's mainly on the secondary ports, which is this one here. They're both on the front and rear iron, and then the primary ports on the centre iron. Now, the primary port has the biggest change in terms of timing. Again, only by a fraction of a degree, really. And that's the port that requires the most work in terms of polishing. As you can see, nice and smooth on the inside. Yeah, looks really good. Just smooths out airflow. Now, if you go too smooth, if you go too polished, that can be bad in some regards, just because
fuel and air has to mix, and there has to be a bit of a boundary layer. If that's not there, then it just pulls in the bottom of the port, basically. If it's too smooth and the air isn't turbulent enough to mix with the... That's right, yeah. For street ports, it takes about 6 hours, generally speaking. Yeah. For anything beyond that, like a full bridge or a race extension, that can take a full day, just because there's a bit more work involved. There's a lot more precision with the cutting of the Dremel and things like that. Okay, so street porting and polishing, how will that affect power and efficiency? It all depends on what you've got bolted onto the car. For a stock car, street ports, there's a nice noticeable increase in the later stages of the red range. Focuses mainly on the mid-range to the top of the range, and then as for a bridge port, it's basically an extra port for the intake. Yeah. And that allows... သူတို့ပြောနေတာက engine မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေပေါ့လေသူ့ကိုချောမွေးအောင်ဘယ်လိုလုပ်ရင်နော်ဘယ်လို power ဘယ်လိုတက်မယ်ဆိုတာကိုဒါပြောတယ်အဲ့တော့အဲ့ video ကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့လိုတယ်နော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်နောက်တစ်ခုဆက်ပြီးတော့ဆက်သွားမယ်ဆိုရင် internet component With energy prices continuing to soar, Solar Heart is... My name is Davey. When I was 19, I failed university. When I was 20... In this video, we're going to have a look at engine parts, engine components, and some of the terminology and nomenclature that you're likely to encounter when you are working with engines. We're going to take a look at a four-stroke diesel engine, but keep in mind that a lot of combustion engines use the same components. There are different variations and different designs available, and there is a difference between a two-stroke and a four-stroke engine and the parts that are employed with those two types of engines, but a lot of the parts, a lot of the terms are common irrespective of what type of internal combustion engine you are looking at. By the end of the video, you'll know all of the main parts that make up an engine. You'll be able to visually identify them. You'll know what things like top dead center, bottom dead center, clearance volume and other terms are and what they mean. And generally you'll just have an awareness of which parts go where in an engine and how and when to use certain terms. What we're looking at now are the internals of a four-stroke diesel engine. You can see that we've got some lines indicated on the 3D model. These indicate different measurements and points of interest that we're going to define in a moment. So let's get stuck right in, and we can go straight to the middle of the engine. Where this blue line is indicated here, that indicates the cylinder bore. The cylinder is the piece here that surrounds the piston. This item in the middle of the screen is the piston, and the piston moves up and down in the cylinder. Although the blue arrow indicates the cylinder bore, you can also call it the internal diameter of the cylinder or cylinder ID. You'll see ID or internal diameter and bore as well used a lot in the piping industry, because you'll often need to describe the internal diameters of pipes when you join them together so that you get nice smooth flow through each of the pipes. So it's much the same here. We have our cylinder bore or internal diameter. We have our piston that sits within the cylinder bore. This area is known as the piston crown. We've got a space where our piston rings sit. Piston rings would actually sit here. They're not shown, but they would sit where my mouse is. And again in this section here, and again in this section here. The piston rings sit in piston grooves, which you can see highlighted now, and either side of the piston ring grooves are the piston landings. We use the piston rings for sealing the space between the piston and the cylinder liner. The cylinder liner just refers to the inside surface of the cylinder, and when we get combustion in this space here, we use the piston rings to seal the space above the piston, and that means that when we have our controlled explosion directly above the piston, all of that pressure, or the majority of it, is going to act on the piston to push the piston downwards. Although we say we seal the space between the piston rings and the cylinder liner using the piston rings,
What actually does the sealing is lubrication oil. There's a very thin layer of oil between the piston rings and the cylinder liner, and we have to have that oil not just to obtain our seal, but because if we didn't have it, the piston rings would rub against the liner, we'd get micro welding, micro seizure, and the piston rings would begin to break. Not only that, but we would damage the surface of the cylinder liner. So that's something that we do not want, because the more we damage the piston rings and the cylinder liner, the more of that gas, or gases of combustion, is going to leak past between the piston rings and the cylinder liner, and the more this occurs, the more power we will lose, because we're not transferring it to piston, which ultimately means we're not transferring it out of our engine and to whatever our load may be. In the middle of the piston here, you can see we've got this circular shaped item. This is a wrist pin, also known as a gudgeon pin or piston pin. It actually goes through the piston, as you can see from this angle, and then it connects to the con rod, also known as a connecting rod. Con rod is just an abbreviation for connecting rod, so don't be thrown off by that. Here is our con rod, and it comes down here and connects onto a larger item that will actually rotate, and that is our crankshaft. The crankshaft has quite a weird shape. Although there's a straight line, a main rotational point or center axis through the crankshaft, it's actually got a up and down kind of shape. It looks quite squiggly. If we look over here, we can also see it. The reason we have that is because the piston travels linearly up and down within the cylinder, but the crankshaft rotates. As the crankshaft rotates, the connecting rod connects to the piston, and it rotates at its base with the crankshaft, but it moves up and down with the piston linearly as well. So the reason we have this strange shape is just to transfer the linear motion from the piston to rotary motion at the crankshaft. The rotary motion is then passed to the load, which might be used to drive a pump, rotate the wheels on an automobile, drive a compressor, a generator, or whatever. The center axis of rotation has been highlighted by this blue cross. The red arrow down here indicates that the crankshaft rotates. And the other red arrow, which goes up and down, indicates that the piston moves up and down within the cylinder liner. Although we say that the connecting rod connects to the crankshaft, it doesn't actually physically connect. The reason it doesn't physically connect is because we actually put bearings between the con rod and the crankshaft. These are plain bearings, also known as journal bearings, and we lubricate the space between the con rod and the crankshaft, specifically directly in this area here, slightly dark, but I'll try and get a better view of it. So roughly where my mouse is here, that's the area where we would install the bearing. It's lubricated on both sides, and it is that lubrication oil that we need to maintain at a certain pressure in order that the con rod and the crankshaft do not touch. We never want metal surfaces in the engine to touch, because if they do, then we're going to get micro welding, seizure, erosion of parts, and other problems like that. Metal rubbing on metal creates friction, which generates heat, and that's why we use plain bearings to separate these two metal parts. The reason you'll sometimes hear them called journal bearings is because the area where the bearing locates on the crankshaft is referred to as the journal. If we have a look at some of the blue arrows now, down here we have this blue line. This blue line indicates bottom dead center, or BDC. Further up, we've got another blue line which indicates top dead center, TDC. The blue arrow between the two lines indicates the stroke, or the length of the stroke, of the piston. So the piston, when it travels downwards, will go all the way down to this blue line, so all the way down to bottom dead center. As it travels up its stroke, it moves up to the top here to top dead center. The distance between the two is the length of the stroke, or the stroke length. And when we're talking about strokes, we can have a two-stroke engine, which means the piston goes from top dead center to bottom dead center and then back up again to top dead center. That is two strokes, one down and one up. Or a four-stroke engine, which means the piston goes down, up, and
And the reason we measure that as 4 strokes is because we refer to it as one combustion cycle. A 2-stroke engine achieves one combustion cycle in 2 strokes. A 4-stroke engine achieves one combustion cycle in 4 strokes. At the top of the cylinder, we've got this blue indication here. This is indicating the clearance volume, the distance between top dead center and the top of our cylinder. The top of the cylinder contains parts that we need in order to keep our engine operating, like valves, a fuel injector, maybe a spark plug, etc. And that forms our cylinder head. So you could say that from top dead center to where the cylinder head begins is where we measure our clearance volume. What we actually measure is the distance from TDC, or top dead center, to our cylinder head, and then we take our cylinder bore, we take the radius or the diameter, to work out the area within the cylinder, and then we multiply it by the length. In other words, we would take pi r squared of the cylinder bore, where the blue arrow indicates here, and then we would multiply that by the length or the distance from top dead center to the cylinder head, and that gives us our clearance volume. If we were to measure from the cylinder head all the way down to bottom dead center, then we would be able to work out our cylinder volume. If we go from bottom dead center to top dead center, and we measure that distance, we can calculate the swept volume of the cylinder. We're literally sweeping, using the piston, from bottom dead center all the way up to top dead center, and then calculating the volume in the space between BDC to TDC. So that is swept volume, and it's based upon the piston's stroke length. The reason we're interested in things like swept volume, cylinder volume, clearance volume, cylinder bore, etc., is because we can use these calculations then to calculate something more useful, like compression ratio and power output. If we take the total volume of the cylinder and divide it by the clearance volume, then we get our compression ratio. This is the same as if we said we take the swept volume plus the clearance volume and divide it by the clearance volume. The result is the same. As an example, let's imagine for a moment that we have a swept volume of 9, a clearance volume of 1, then we would have a compression ratio of 10 to 1. Petrol, gasoline engines, they have low compression ratios, typically between about 7 to 1 to 9 to 1. Diesel engines have much higher compression ratios, maybe somewhere around 15, 16, 17 to 1 or higher, and this is the reason, or one of the main reasons, why diesel engines are more efficient than petrol or gasoline engines. Once we know things like the compression ratio and other dimensions of the engine, stroke length, cylinder diameter, swept volume, etc., then we can calculate the power output of one cylinder and multiply it by the number of cylinders the engine has in order to calculate the engine's total power output. There are other factors involved, but you can hopefully start to realise that knowing some of these values like clearance volume, swept volume, etc., is actually quite useful because we can derive more information from this basic data that we have. Let's take a look at the cylinder head briefly. On this particular engine, we've actually got a fuel injector, this item here. On other types of engines, we may have a spark plug. For diesel engines, they're what we call compression ignition engines. Diesel is ignited due to the high pressure increase and high temperature increase that occurs as the piston travels towards the cylinder head. With gasoline and petrol engines, we control the point of ignition a bit more precisely, and we use a spark plug to do this. Surrounding this particular fuel injector are 4 valves. The valves are these circular items, and there are 2 for allowing the air into the combustion space or into the cylinder, and 2 for exhausting or expelling exhaust gases out of the combustion space. Typically, the air inlet valves are larger than the exhaust gas valves because we want to ensure we get fresh air into the combustion space as quickly as possible. This air contains the oxygen that we need in order to get combustion. The exhaust gases do not contain oxygen, or if they do, very little of it, and thus we want to get rid of them
because if we have less oxygen, it means we can burn less fuel, and if that occurs, that means we get less power out of our engine. The valve's seat, in the valve seat area, we have a valve stem. See it over here. The valve stem comes up, and surrounding the valve stem at the top, we have a spring, and it's the spring's job to return the valve to the closed position once it's been opened by the rocker arms, so these black items up here, or this particular one here, and the rocker arms are actuated by push rods, which are initially moved by a camshaft. The camshaft is this item that is long and cylindrical in shape. It doesn't actually look long and cylindrical in shape as it's shown here, because although it rotates along the center axis, attached to the camshaft are things like cam lobes, such as, let me go over here for a moment, this black item, that is a cam lobe, and the number of these cam lobes that you see on a camshaft relates to how many valves the engine may have, and sometimes also how many fuel injectors as well. The valves are mechanically actuated. Fuel injectors are also sometimes mechanically actuated, and it's the cam lobes pushing up onto the tappets, which are at the bottom of the push rods, which act upon our rocker arms. We've actually got two of them, and these are called rocker arms because they rock back and forth. They have a pivot point where my mouse is here, and as the one side of the rocker arms comes up, the other side goes down, pushes on a valve bridge. See, we've got a bridge between the two valve stems, and as the bridge is pushed down, the springs are compressed and the valve stem is pushed down, which leads to the valve's opening. The springs then return the valve to the closed position when our rocker arms move back up again. We have another piece on the side here. That is our fuel inlet. We've got a fuel inlet connection, and it connects to our fuel injector. You can actually see, going here, comes in from the left, connects into our fuel injector. You can see it coming down. Go through here, you can see the tip of the fuel injector, and the fuel injector actually normally has a few dots here, maybe 4, 5, 6 dots, and that is the fuel injector tip, which is at the end of the nozzle, and will spray fuel into the combustion space through those holes. We know that the camshaft is used to open and close the valves and sometimes to inject fuel. What's interesting though is that the camshaft is driven from the crankshaft via gears or a chain or a belt, and although it's the camshaft that controls when the valves open and close and when fuel is injected, etc., because it's coupled to the crankshaft, ultimately it operates with the crankshaft. As the crankshaft rotates, the camshaft rotates also. The difference is that the camshaft rotates slower. The camshaft rotates at half the speed of the crankshaft. The reason for that is because the camshaft only has to perform certain functions at certain times. For example, we only need to open our air inlet valves for 1 stroke, and for the other 3 strokes, our air inlet valve can remain closed. With a 2-stroke engine, we can directly couple the camshaft to the crankshaft, and they can rotate at the same speed. This is because 1 full crankshaft rotation on a 2-stroke engine equals 1 combustion cycle. The process then needs to repeat. So our camshaft also needs to repeat whatever it is doing after 1 full rotation. Let's say you have 50k in cash and you use that to buy. အဲ့တော့အခုเนาะတင်ပြခဲ့တာတွေကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီเนาะဗီဒီယိုတွေကိုတင်ပြခဲ့တယ်เนาะဒီညဆရာပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေကဒီ internal combustion engine เนาะ internal combustion engine တွေရဲ့အကြောင်းကိုဖော်ပြတယ်เนาะအဲ့ internal combustion engine တွေမှာเนาะဘယ်လိုเนาะအလုပ်လုပ်တယ်လဲเนาะအဲ့ဒါတွေဖော်ပြတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့စာအုပ်ပေါ့လေအဲ့ဒီစာအုပ်ကเนาะ download လုပ်ရမယ့်စာအုပ်တွေလည်းပေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီ download ရမယ့်စာအုပ်တွေကတော့ဒီမှာ
engine principle IC engine နဲ့အကြောင်းဒီစာအုပ်အကြောင်းကိုဆရာပြောပြတယ်ပြောပြပြီးတော့เนาะသူတဝက်လောက်စီတင်ပြီးပြီเนาะဖတ်ရမယ့်စာမျက်နှာတွေเนาะဖတ်ရမယ့်စာမျက်နှာကိုပြောတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့တွဲပြီးတော့ပဲတို့ကဘာကိုဆက်တင်လဲဆိုရင်ခုနเนาะအသေးစိတ်အလုပ်လုပ်တဲ့ပုံစံတွေเนาะအဲ့စာအုပ်တွေကတော့အရင်ဆုံးဖတ်ဖို့ပါလေဒါပေမဲ့အဲ့ဖတ်တဲ့အခါမှာเนาะပို့ပြီးရှင်းလင်းနားလည်ဖို့အတွက်ဒါ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့အကြောင်းတွေเนาะအလုပ်လုပ်အကြောင်းတဲ့ဗီဒီယိုတွေတင်တယ်ဒီဗီဒီယိုတွေကတော့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ဒါဗီဒီယိုတွေရှိမယ်ဗီဒီယိုက9ခုတင်လိုက်เนาะပထမ engine ရဲ့ component engine အစိတ်ပိုင်းတွေအကြောင်းနောက်တစ်ခါ engine gasoline engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေเนาะ engine cycle component gasoline engine cycle component diesel နောက် engine repair rotary မှာတော့เนาะ engine မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းကိုချောမွအောင်လုပ်ခြင်းအပြင် engine power ပိုတိုးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတယ်နောက်ပြီးတော့ internal component ရောတဲ့ engine เนาะခုနပြောတဲ့ engine အသေးစိတ်တိဆောက်တဲ့ပုံစံတွေသူ့အစိတ်ပိုင်းတွေဘယ်လိုအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတာကိုတင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะဒီ6ပေါက်ကိုတက်ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီ6ပေါက်မှာဗာပေးထားလဲဆိုတော့เนาะဒီနေ့တင်တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ IC engine အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ download လုပ်ရမယ့် link ကိုပေးထားတာဖြစ်တယ်နောက်က engine component နဲ့ပတ်သက်တဲ့ video 5ခုတင်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီ download လုပ်ပါပေးထားတဲ့စာအုပ်ကို download လုပ်နောက်ပြီးအဲ့ download လုပ်လာပြီးအဲ့စာအုပ်မှာပါတဲ့เนาะစာမျက်နှာ1ကနေ61အထိကိုဆက်ဖတ်ရမယ်เนาะနောက်အဲ့ဒါနဲ့တွဲပြီးတော့လည်းဒီဗီဒီယိုတွေကြည့်ရမယ်ဒီဗီဒီယိုတွေကဗာပေးထားလို့ဆိုရင် engine component နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုပေးထားတယ်เนาะ engine cycle component နဲ့ပတ်သက်တဲ့ gasoline နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုဒီ link တွေ download ကြည့်ရမယ် link ပေးထားတယ်နောက် engine cycle component diesel နဲ့ပတ်သက်တဲ့ link ပေးထားတယ်နောက် engine repair rotary နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီကြည့်ရမယ်ဗီဒီယို link ပေးထားတယ်ပြီးတော့မှ internal component ရောက်တဲ့ engine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုပေးတာဗီဒီယို5ခုကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့အခုတင်တဲ့ lesson video ကတော့ YouTube တင်ပြီးရင်ဒါ link ကိုပို့ပေးမယ်အဲ့တော့เนาะ write the function of this criteria နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ function တွေရေးပါတယ်เนาะဟိုစာအုပ်ကနေကြည့်ပြီးတော့ရေးရမှာဖြစ်တယ်စာအုပ်ပတ်ပြီးအဲ့ရရှာရမယ်နောက်တော့ write the function of the cam နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီလုပ်ငန်းဆောင်သားတွေရေးရမယ်နောက် write the construction engine pure cleaning system ဒီ engine တွေကိုမှเนาะ combustion engine တွေကိုမှဒီเนาะ CO သွင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင်တန့်ရှင်းတဲ့စနစ်ကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် write the formula to calculate the write the engine cooling system engine ကိုအေးခါတဲ့စနစ်ကိုရေးရမယ် write the formula to calculate the engine power ကိုတွက်တဲ့เนาะ formula ရေးရမှာဖြစ်တယ် what is the hybrid car ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဖော်ပြရမယ်နောက် explain the important facts of the oil seal ဒီ oil seal နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရေးပါတဲ့အချက်တွေရေးရမယ် explain the engine valve timing and adjustment process ဒီ valve timing ကိုဘယ်လို timing လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ပြောရမယ်နောက် sketch the engine components เนาะ engine ခုနပြောတဲ့ဟာတွေက engine ရဲ့ component တွေကိုပုံဆွဲပြရမယ်ပြီးတော့မှ sketch the cam shaft ကိုပုံဆွဲပြရမှာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီညသင်တဲ့သင်ခန်းစာတွေဖြစ်တယ်